268 personas aquí. Buen día, buen día. Buen día, entrevista exclusivo en este Coaco Transmisión Rupive, exclusivo entrevista para el niñito Germancito Saenger, un influencer de Paraguay también, uno de los influencers ya en Paraguay, a través de su hermano Vicente. Buen día, Vicente Saenger, mba'éichapa. Buen día, tarde, Elena, buen día, tarde. Tranquilo, pa, de lujo. He'úma la terere, ñande voi la terere he'u. Sí, la terere, mira, esa familia mba'e. Recuerdo de... Mba'e? Recuerdo de Filadelfia, Yaca. Kaiko. Recuerdo de Filadelfia. Saludos a los grandes amigos y amigas que están por allá, Ciudadela, Filadelfia. Ariel Alvarenga. Ariel Alvarenga, saludos mi gran amigo. Pero la hija que no me ha hecho otro. Ahí la cava. De, cava o va, cava o va. Cava o va. O va, cava, no echan bajo. A 300 cada uno ñande. 300? Jupi oho, no jupíma 360. De mil y el año. De la entrevista ojapo nde ndaikatúi nde la ne kamisa umi ohupi nde ko'ág̃a entrevista ite. Ko'ág̃a la ichuko aína. Ha upéi Vicente, nde serio nde entrevista. Ha remi che Vicente mboy áñopa ereko? 20... 92 re. Mboy. Ndépa la ne akãngue péicha apoandumíta nde mboy kilokuéra ko ndaipohýipa nde la ne akãngue. No, pa ipotĩ. Heẽ, ipo. Claro, secreto. Ejohéi johéi nde. Pero upéicha py la entrevista hápe hína pilla oñepoanduvéi. Ha la nde chivítapa nde péa nde ndaikatúi jepe nde ipe'a. Cha ñeidentifica. Heẽ. Omaña uno pe ko he'i omaña no si tiene chiva ha'e jaka he'i oconfirma he'i. Upépe se saluda. Che tu. Entonces estamos en la casa, en vivo, transmitiendo en... Entrevista y apoya a Vicente. En vivo, en vivo, en vivo, entrevista a Vicente Saenger en su casa. A mí, ohasáma la ype oúvo, oúma la ype, oúma la ype. Ko'ápe ñane amigo... ¿Eh? Genaro. Mi amigo Genaro. Che aimo'ã Genaro pe la Pavi ere, péa la Pavi. 600 árima oho hese ño. Ha mboy mba'e? Ha opyta 300. Ñande mba'eteve ñande mba'e. Al niño Germancito ivale matemática pe ha'e upe ha'e la ha'e la leante ivale. Hasta pe baño le equipo ella me ha'e. Jahechamíta avei nde sýpe. Che jajeruremo'ãi permiso pe la nde sýpe la ñantrevistami hag̃ua chupe. Nde eraha ñande Germancito la ñande wifi porque ikatu ndojagarravéi ñande. Upe voi. Apo rohechaséina ko'ápe pe kavara okehágui. Ha mi amo amo ryguasúpe ma'erã. Barbu opa. Emi. Susana Jiménez. Music. No canta, Dios lo ama. Saludos Susana Jiménez. Ya, mira ese andado. Emokaru ne guayagua'e. ¿Eh? Nde sy. Envío. De che amiga ha'e oĩ ndéve la Vicente sýpe la. Vicente sy ha ja'úta la asado ápe japrepara hína la. Ja'úta ápe jajapóta ñande ensalada de arroz. Ápe apreparapa hína. Ensalada. Avy'aitei la eju hague la ore visita la. Ko naiporãinte ko semana-pe ja añemudátama la che cocina. Ahecha kopaitéma la kapi'i. Sí, sí, ha amudátama la che cumpleaños-rã ja oĩmbátama. Ne ah, ka'aty piko ne cumpleaños. El 30. Ko el 30. Sí. Nde báva og̃uahẽmbaite. Tekotevẽ ajumi mba'e hetáma ja hetáma ja. Ja'úta lechón ha ja upeitéta entero mba'e. Añete ha viste que la gente aunque kóapa ikatu michĩmi amoki'ĩvemi ñañe'ẽ hag̃ua. Sí. Pépe. Ha poĩmbáma la mandi'o, jahu'ũmbáma ja. Iporãiterei la mandioca ja'úta. De bárbaro. Ja'úta la asado, avei ja oĩmbáma hína japóta ñande la ensalada. Ha vy'aitei kuehe ha'e chupekuéra ndachepavaiha ha Vicente oru che regalo kuehe. He kuehe no oru. Ndachepavarã oru jey che porque ikuapa la chepava. Ikuapa. Ha ndaigúti jakai'u la olla aie. Ha je ha. Ha. Nde ha'e remína chéve la ne niño allá ndéko nde veve'ietéiti la Vicente allá ha lodovéante oĩ hikuái allá o sea que enterovéante oĩ oĩngo ahí pe otro oĩ Paraguaýpe ahí ne Sí, memby. oĩ ahí upévango ohasáma suerte te'i ohasa oingresa la policiarã ha vy'aitei ahí ha ápengo che Vicente hína la ajepokuaa vaietei hese porque ha'e michĩ la ndachejái voi la ápe Michĩete ha no ma'erã ha alguno che memby umi otro icelosa ha ha'e chupekuéra ha'éngo chendiéi oĩ ha'e chupe. Ha ndaikatúiko py la ha'e ndachehejái ha umi otro ko ja ohóma py ha. Upéicha ko Vicente ha'e hijo de mamaite. Ha'e oho ha upéi ou jey. 15 días umi ha'e novandeái la ou jeýma che rendápe. Ha péko oreko che memby peteĩ Fanny aĩ. Fanny. Ha'ekuéra oikuaa oĩ Fanny. Sí, ha'ekuéra oikuaa oĩ Fanny pe sí. Mba'éichapa Fanny? Nde guápa? Che guápa. Nde ere chegui Fanny la ehasakueomi péicha ikatúpa esaludami la gente-pe, así es que saludomi a toda la, ella es la hermana de Vicente, ajépa. Saludo a la audiencia allá. Sí, saludo a audiencia. Eso. A toda la audiencia saludo. Bueno, mate Fanny. Mamina icalidad la Fanny. Exclusivo entrevista a la hermana de Vicente, a su... Ya boleátama. Iporãiterei. Nde, va ndéko mboyikuaaitei la asado. Sí, ha péango mbeekatúma ndojy. Mbeekatu yvate porã. Ñambyapuraiterei oko ndoikói. Ensalada ja'úta Sí, ensalada ja'úta ñande arroz, ensalada. Preparáma oĩ. Oĩmba, hu'ũmbáma la che mandi'o ave. Sí. Péicha la ichúko hína pe ho'aimi ñande ko'ã ã la ichúko hína, no ko'ã la original hína. Nde maimi ahecha jey ko'ápe la ndéiko ikuaa che la ha'asýpe ha'upa amo che huevo reha'u jepi. Ha nde pyhare. Maimi no ajoguáta che ndehegui. Kóa ha'e la ahechakase peẽme kóa che ógape ha'u jey hy'akuã asy ha nda'aréingo eikuaa moõpa la oipu'upa chegui hikuái omoĩmi chegui omoĩmi sópape ha iporãiterei he'i hikuái la. Iporãiterei ha sa'yju che ha mboysy poju. Embo ysy, ysy poju emoĩ la nde kóa hína ñandy, kure ñandy hína. Sí, sí. Ha ysy poju hína pe yvyra. Yvyra upéva peteĩ jajogua oĩ hína pohã, pohã raity nunga jajogua oĩ ha ome'ẽ ñande ha upéva ejoso ha emoĩ la nde ejoso emoĩ peteĩ mba'e apu'a'ípe trapo-pe. Ha epoi la nde chyryrýpe ha ombosa'yju la ñandy. Ha ko'ág̃a ajukase jey che rymbakuéra peteĩ tuicha oime areko hína upéva tuja hetavéma hína osẽta la ñandy. Sa'yju asy péicha Ha ojepota. péa la ombosa'yju asy chupe la ysy poju omoĩ chupe he'i ha ichukuetereíngo. Iporãiterei. Ha hyakuã asy la huevo chyryrýko la heterahéi la pe. Huevo chyryry ha ame'ẽta nde ág̃a umi areko hína nde che mbyesarái. Bueno. Ja'u hag̃ua la. Siempre la ryguasu.